Africa muna kare da zenda na ke mun sangana wesu se ale moya zeu se wata dijaba se wata kama kwa kuna ba fukuti ba zona ba se mona insale uzemba kama tukwa mazengule matukwa hayo na bata lirija wazeza alangwana na mizinyi gazi jana le mango penga muzi mulizana na zefela mweza mwezangana tuwa bakuloti batemba ma Afrika tumeliza mbakuloti bao bampe bachaka kabujaja batize ubalele nane mwende ula genzale pula lona jile nane ule ula wezemvela hijao Hoseng ha letsatsi la laboraro beke re haola letsatsing la botshelela la kgwedi ya borobedi ho ya ka selemo sa almanaka ya Gregory kgwedi ke ya August empa ho ya ka tshupa ngwaha wa Basotho re haola kgweding ya pele Mosotho motlea phato ya makwatle pulula marole pulula madiba madimela a sala a le mahaha ke bona gore e sentse ka talehare selemo ke sa dikete tse pedi mashome a mabedi a metso e mehlano re ntsha lephola ke lenaneo le tlang ho wena Hoseng lena ke lenaneo le fang ditaba tsa moraorao tsa hole le haufi boemo ba lehodimo mmoho le bohashana ka nako e nngwe taba rena le ho itsitsita e le nngwe hore e be fele bafopotse ba ditaba tsa kajeno ke ba lehakwela ditaba le hlophiseditswe kgaso ke lona lehakwela ditaba la mo Afrika o le behelwa moyeng ke mokwele motona lebitso la ka ke Diteboho Hlakane ha mohlomphehi mohlophise moholo e le Mmesa Mohlwane ya Safanyeng ke tshwene kgolo o ntse a bitsa ditshepe ka bobedi ka boraro e sere ka bosupa tsa tshwana tsa robana melala a re ke le shebe fela rona e be kgetsi ya rona ka jeno e phuthetse ditaba tsa mofuta ofe molomo wa sepolesa sa Lesotho Senior Superintendent Mpete Mopedi o re bookamedi ba ditsi tsa tshireletso tsa Lesotho le Afrika Borwa bo ipehetse matsatsi a supile mo sibolla bopaki malebana le bogugudi bo hlaloswang bo ntse bo etsetswa mapolasing a Afrika Borwa ke sehlopha se ipitsang Malatanaha a re ke re kgokgwanya puo le phala ya sepolesa sa Lesotho Senior Superintendent Mpete Mopedi Mosotho motle re utlwa dintlha tse pedi tse tharo mo le hore na matsatsi ao a tla fihla pheletsong neng re tla tseba jwang ho tla ba le tlaleho kapa ho tla etsahala jwang mo tsamaisi wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba monghadi Tlohang Sekgamane o re baruti ba lebelletsweng ho bula fela ditulo tsa lekgotla leo ka thapelo ke ba dikereke tse tharo ya Roma Fora le Church ebile moetlo wa nako e telele taba ena ha se taba e hlahang molaong re tla ke re utlwa ba lekgotla la dikereke Lesotho ba na le tjho tabeng ena a re tla kala pele re ke re utlwe monga ntlha ena ya tsamaiso tshitshinyo ena e le monghadi Hlalele tsa borona o ne a thokotswe ke eng mona mo ese e kapilwe ke bana ba lekgotla la dikereke e bata ba jwale re tla utlwa hore na ho etsahala jwang mo Mosotho e motle ditaba tsena le tse ding ke tsona tso tla imamella tsona le phole la ka jeno re ja botselela re tla nka bahasha ba ditaba re nke bolipe re kene ka ra setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphehi o hlophise moholo wele re ke tselebelo ho le ba horeng ya botselela le halofo MRTV ke sentse ke otla ka o otoloha maqhubung a FM robong felwa ne tharo rebeti robong felwa ne supa robong haole tlo supa le robong tharo felwa ne tselela au ke maqhubu a FM na frequency modulation online on mobile mo Africa FM online radio link le mo Africa FM online radio app audio streaming audio bouquet streaming live radio box radio garden www.moafricafm.co.ls re a fumaneha he Mosotho motle le di-talent tse ngata ha ke bua ka di-talent tse ngata ke bua ka bo YouTube ke bua ka bo Instagram ke bua ka mane ka bo Twitter ke bua ka TikTok ngata fela he Mosotho motle re atameditse dintho ho wena re ke nyamele ha re bitwa fela re wela gabo le mo Africa FM di se go ya hao mo Africa FM ke salema ya sa Bosotho le bo Kriste bohle ba buang mo sona ba mamedi le ba tsamaisi ba mananeo
ba lebeletse ho bua Sesotho se nepahetseng le ho ela hloko dipehelo tsa Bokreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle. Memento homo sic transit gloria mundi exulta Deo. Ha o qala ho utlwa mantswe ana a molemo e ne e le phutshalatso. Ya tala wa re ke Mampudi bara ke rata ha o ka wa phethela ka hore e mona ya kontama hore le bashana ba betsemeng ba kana ba itsa hore ke bo Mampudi fela go tsaba hore gona le Mampudi e mona ya kontama Ai Mopedi o phela jwa mhlompe wa ka ke ditimo tsa ka re tata Piti a re di otla ha o tsebo o shapa mabaka a hao ntate lekala la molao ke lekala le ikemetseng e le hore le ha eba ho ka etsahala hore ebe ho na le mefokolo e itseng lekaleng le leng fela le makala a ne le tswanang ka mosebetsi ke toka hore le leng le leng le ikgethele hona lona molao le tla o sebetsa jwang. metsotso e leshome le robileng mono wa notse pele ho hora ya botshelela o mametse re ntsha lepola phutsaratsong e mo Africa FM Mosotho e motle ke a bona ba sentse ba kena ka mona ka marandrang ba re mokene motona monna rena le wena Hussein re tlo simolla mona ka ho tlotla le molomo wa sepolesa sa Lesotho Senior Superintendent Mpiti Mopedi Mosotho e motle re ke re shebe tsa kopano ya ditsi tsa tshireletso tsa Lesotho le Afrika Borwa yona taba e re tlahle re simolle ka yona Hussein mama kgetha ke a mona o teng mogwele ka mona ka pitsalatsong mametsale ka Roteport e mong hape ke Makera Semese Ramasedi wa dumedisa o re mokone motona dumela nkoni nkere dumela mo rena ditibo hlakana ke mametse ke le ka mona ka Johannesburg e mong hape ke kwena Alexandra Mhlomi wa hlella dikeledi wa Mofokeng nai lena wa hlella Mosotho motle e mong hape ke Matsetse Mofokeng moilwa mametse phutsalatso a le kamane ka Botswana dumela ka mo ka Botswana e mong hape ke Kamele Chaka ore re nna tlaila sren hamon ati bona bo haisale mapoloko mhai koshe mametse phutsalatso a le Cape Town dibobo kapa dibobo mweko le ena he Mosotho motle mametse phutsalatso a le ka Mokgotlong ya le se ke thewetse Lesotho e mong hape ke Seloma Mpho Matsepang ena o hamabote Paseka Sebapala o mametse phutsalatso a le ka hale qele le ba bang ngata ke tla khutlela ho lona he ke tlilo le sheba re sentse rena le molomo wa sepolesa sa Lesotho ke Senior Superintendent Mpiti Mopedi le Mopedi ra o amahela phutsalatso ya Afrikanda ate le ba haholo a rena le wena ntate re tlotla ka taba ya kopano ya ditsa tshireletso tsa Lesotho le Afrika Borwa ho baneng ka kotloloho ntate Mopedi phutheo ye e ne e tshwaretswe Lesotho mo Eka ho ko di taba tsa ka le ya de la chérie pour la base ke ka hona information baneng ba le phutheo nye ka kotloloho ke boma ba ka se go ke mo ka me di sa Lesotho advocate de la cause mo le Safani vai na trio mo credi ya le capo de la le tabelia de la foto de general de mola ya le adela le ya que na ka como en la de la e andate na inele mokgahlelo wa sepolesa fela kapa hono ho ntsona le ba le ba o re tsebang hore ke masole le mautlwela oho
matsatsi a ntate ao re fumanang hore ditsi tsena di ipetse hona a supileng a qadileneng a fellaneng tebello ke hore se fumaneng moo se tle se phatlaletswe setjhaba kapa ho tla etsahala jwang ka mora matsatsi ao a supileng ntate Mopedi? ana tla tsala ona ha ka me dwa ka tsana ga ka ta me ni no e no nga tsela a le na ku ka ta da tenga di ta tena da ke ka tsala tsale ha fe na ona i ku ta tsala tsala ni ha un to ai do pe a ti ana do do chu ko ka na en da wa ni ke da ga mo ka ta na ku ku wa ta o hona le seo setjhaba sta se ja ha hona le se fumanwe na hona le dipehelo ntate Mopedi e bang ho keke ha fumanwa letho ana ka me di pa ni ta au fa bu ai do no se de trabalhar a produção aí ó que não tinha nada a ha não companhia aqui na rua de quem um pouco se serviço trabalhei no Italiano, ele tem um bom carro. De la família, já saiu da família, ele tem uma família. Ya utlwahala Senior Superintendent re rata hore re ke re utlwe ntate nna ke nnete hore hona le ba belaelwa ba se ba ile ba tshwarwa malebana le bokgukguni bo belaelwang bo ntse bo etswa ke ba ipitsang malatana Ba tshwarwa re fumana hore e kare hona le ba ileng ba tshwarwa mohlomong bo madibohong a kang bo Maputswe pele ba ya mono nna ke ditaba tse teng tate tseo ka di netefatsang tse kapa wa di latola ana de no ta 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 ndade ana ta ta na go e se ke ta ta na ga se phatlalatso e tla tswa nganda Che ho ntso boela ho hlahella ntate Mpita ke o latole ena kapa o itise nna ke nnete hore Afrika Borwa e ne hle behile Lesotho re fimolaleng hore ke wena o tlileng ka taba ena re fe yona o bo re fe bopaki nna taba eo ke nnete Senior Superintendent ka tsana di ka tsene di tsena e ba ka ne di sipa tsela ne di pale ne no ba ya tsela sa ha ka ne bona ke ko tsara ka la Wow, le tira de mana le tira bua. Y no, nunca no me hace esa capacidad, nunca me hace el igual de eso. Cambio, no, 15 playing, no, que vale verlo. Bueno, la casa que hemos ya recibido ahí, entonces de la situación. Pero guay, latola ke ne le phutheo e kwalletsweng ena mme ho qotlile baokamedi ba o ba boletseng ha ona ya beileng e mo re fimolaleng hore taba ke ya hao o jwale re fe bopaki ha hona ntho e jwalo lo de sala de motho ya ka ntle o santana na ha ke hore na le no na na le ke tshware ya ka bene se le bua ka yo ke no e ba ba tsela o man ke di fela hona ya ba twa le tsena go jeng ala ntate no ya utlwahala ntate Mpiti Mopedi e re di beha mohatla go itse ntate ka mora matsatsi a supileng hape re tla boela ro lata re utlwe hore na kgatelo pele e se le ya mofuta o feng Senior Superintendent Mpiti Mopedi wa sepolesa sa Lesotho Mosotho Motle o ne a re fana ka bokgutshwanyane tshewula ga ke a teba ka dikateng tsa phutheo mahamo a dipuisano ka mane ka kopanong empa o latola taba che ha e latole o re batla fana ka ntlha kemo ya sepolesa ya ditsitsena tsa tshireletso hodima mabare a reng hona le ba ileng ba tshwara bo Maputswe kwana hona le ditsitsa tshireletso tsa Lesotho di bile tsa fihla polasing moo ho ntsong ho kwetlisetswa batho boguguni moo no ke ba ipitsa malatana ho hlaela dintho tse ngata Mosotho Motle hore Afrika Borwa ile a hlabeha Lesotho re fimolaleng hore wena o re tjena netefatsa ditaba tsena hore fe tsona che wa di latola re tla utlwa ka mora matsatsi a supileng Mosotho Motle hore na ho tswa ka lefilgalo ho tla bo fumanwe ka bopaki ditaba tse amanang le boguguni bo hlaloswang bo ntse bo etsetswa mapolasing a Afrika Borwa
metsotso e leshome le metso e mmedi pele ho hora ya botshelela boela ke nyamela hem mosotho motle re ntse re kutla jwalo ke a gutla Sick Transit Gloria Mundi Exalta Deo ha o qala ho utlwa mantswe ana a molemo e ne e le putsalatso bapisa le mo Africa FM o dise kgwebo ya hao mo Africa FM hlomphehi ke a o dumedisa ntate bohle ba buang ho nna ke ditebo hlakana ha re di otla o tsebe o phetha mabaka o senda ba lebeletse bua Sesotho sena Danke, danke. le wela tlhoko dipehelo tsa bokreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle re se re haola metsotsong e leshome pele ho hora ya botshelela mosotho motle o mabetse putsalatso e mo Africa fa re ntsha lepola ena ke putsalatso e mamelwang ho feta diputsalatso tsohle Lesotho mona mo Africa FM ke mankutu e mona ya koru ena o le sibathekeng ya koru thamaha ke mpudi re kota le monghadi ya hlalele letshaba ntate letshaba re tlo tota le yena mosotho motle ka ditaba tsa ntlha ya hae ya bohlokwa eo kutlang hore e se e hohetse le bana ba lekgotla la dikereke la Lesotho hore ba ikene o lla ka hore ho be sa le ho rapela baruti ba le bang gore ba le bang ke hore ke ba dikereke diding Lesotho mona empa di le ngata hona le ba botjhaba sa modimo hona le bapostola ba bang ba itseng hona le bokereke ya moshweshwe dingata dikereke tsena le tshaba re amohela pitselatsong ya mo Africa o se tabe ya hao e thokotswe ke ntate ha ile hona o e buang hona jwale ya baruti ba le rapella mo parlamenteng ka ke le bone go tsakane ke tsara mo tsone ha e sale parlamente ena e bua se go rapella ke baruti ba kereke ke tshwanang ke na tsa jwale maoba ha re bula mona e le ha o fisa e mo hape a motla ntse le ba kereke tsena tse tshwanang tse le go tsibona mo ke a le go tsana go go bolela hore ka ga tsamaiso ya bona melao ya tsamaiso ya bona parlament na e tshwana le mo hlong mo tseno ke ba tla ratela ka parlamenteng ka mo ke ba kereke tse thabo fela empa hore di kereke tsena ta o mmedi Lesotho mona ba ratelang modimo ba ratelang ba latela na ditumelo ya Lesotho re latela molao ke bona dikereke tse di na di sa belo go kena mo ke na dikereke tsa go roswa ke na dikereke tsena tsa go Zuni ke na le kereke tsa meetlo ya Basotho tsohle di teng ka go bana ba sa belo ba kena ka bona ba ntapele le tsonga mo ke thapele tshwanang e ratelo ye ba lwa mo mme ka ratelo ke mang le mang le mo wa go dikereke tse se di kene ka parlamente ka mo dire rapele mo subolo go la parlamente ka ba twinga bi ke se ntino itse hantse re hula Christian Council ya Lesotho le yone ne la dikereke tse di fela e bona le e se batla ke ntse dikereke tse mmalwa tse ka na o ka tseba mokgwa o sebediswang ho kgetha baruti bao ke yona ntho e ke batla go itse hore na baruti ba lo ba kgetha ke mang jwang a ipapitele mme mo fumbile ka nna shwa ditso ka nna ka ba mpolella gona go kgetha batho ba jwang o la mpolella tsela e tloelo ka pa moetlo wa parlamente hore baruti ba lo ba la go atela ka mo mme nna ne ke tsitsinyo ka di dikgetino ba kgetha ka ba ba tsaya mo ba lo go atela ka mo ampe a sa di kereke tsohle go ratella ka mo ka ka na baruti ba ha ba rapela mo parlamenteng ba fumana moputso ya del sekane tise ba gola ntle go ka santa ba musa teng ka mo o tlatsa tokomane kontra yo ka masanta muso go di wa gola ha za ya tlapelo ka mo ba gola bokae ba tlelella bana ba gola bokae
ba itse ke lekuluku tswa motho ke lekuluku fela e tle ba gora ka dile o se tlo hakanya fela hore na ebe ba tshwasa bokae le ya dijo tsa motshiare ba e fumana baruti bao ya dijo ha ke a bona hantle fela ke botso motho wa ba gora ba tsetsa paramente be te saka ba sebetsa mo se sebetsi le re a tlabelo ha ya amele dikerekeng tsohle hobane o tla tseba rona ba lo khotala di go ka ha re ka paramente go khotala tsa ha ka di bukeng mo ke kereke mo le mo eteng mo mme re ka di kereke di tshwana di lekana masonga mo di bo ntate re le tsona la paramente mo ha di kere di rapela ka o lekana e le hore thapelo e anele bohle di bohle ba saele e le batho ba ka rapelang tshaba tsa bona tshaba tsa bolidi he bana ke kala ho utlwa hore ba tshwasa moputso kgwedi le kgwedi ntate ya data go di fela le bona ba sa tsitsitse he bana ke mpa ke sa fumana mme mo sena fela a ke a tlo re fortna kgetho kore le wa le sebediswang ke lefe ho kgetha baruti bao mo ho ntseng ho potwa ka ga dikereke tse tharo jale re tla utlwa le ba le khotla la dikereke hore na ba reng ka taba eno ba e tseba jale na ba reng ka yona ntate la ho le jalo re ya le bo hahle ntate le tshaba ke le bila o nna le tio fata monghadi hlalele le tshaba na mo parlamente wa Mafetenga ka mona ka ho Democratic Congress ngone a re fa ditaba tse amanang le tshwenyo ya hae hore hira ho tshwasa ba dikereke tse itseng fela tabeng ya ho rapela parlamenteng na ke le kunutu ntate le tshaba dikgafeng tsa Basotho gore tlare a ke o botsana o tshwasa bokae mo parlamenteng o tla re ke le kunutu ke rata hore mothating wa jwale Mosotho motle re ke re kopane le mo dula seturo wa lekgotla la dikereke la Lesotho hodima tsitsingela ya ntate le tshaba gore ho ke o fetolwe baruti bana yena he ke Bishop Monaheng Sekese le Sekese ra o amhela putsaratsong ya mo Afrika ndake na tjere thaba holo ha re na le wena ho seng hantle nka be kila ka qala ka wena ntate o be a mabedi a mararo a thapelo ha re ke re qale mona taba ya ho rapela ha baruti ba dikereke tse itseng parlamenteng le a itseba ke taba e ntseng e kgotsofaditse le khotla la dikereke la Lesotho ke a le wa date le ba ba di hao tenda ke wa tseba ha se taba yo re ke ba khotla la dikereke lo rena e tswa ka boemo bofeng e tswa ke mang ha gona mo re kenang teng ditabeng tseno le tsamaiso ya parlamente e hle ha re tsebe ntate hore na ha tletle e tswa ke mang taba bofuto jwalo ha e le taolo ho hang re le lekgotla la dikereke e hlileng ke taba eo re tsebang ha hona le moo mabitso a keng a tlisi hore lekgotla la dikereke re fe batho ke bana ba ba rapela ke ditaba tsa tsamaiso ya parlamente tseo re sa tsebeng na di tswa jwang boemong bofeng ka tsela ya tsalakana na lekgotla la dikereke ha ile mona re sa tsebe letho se bolela hore le kgotsofetse ke ka tsela eo parlamente e kgethang baruti ba rapelang ntlong e kalokalo ya setjhaba ndake potse no ha bonnete ha iso ditaba eo re tsebeng re le lekgotla la dikereke re sheba empa e kilana ya tshwaela hore go tlisitswa ko hore ha le lekgotla la dikereke le hokahanya tshebetso ya tumelo ya bokreste ka hara naha le kopane mmogo le ba bang mme ilana ba taba eo re sa kang ra tseba hore na ha kgetho e etsahala jwang mme taba ya go kgotsofala ka nnete ha e so ka ba taba e seng le kenang ho yona ka batho empa ke ntse ke ntate hore ke tse ding tsa dintho tseo ke dumelang hore re lokela ho di sheba ka tsela e nngwe
hore na di etsahala ka tsela ya mofuta o feng. Oh, kore ho isheba ke horeng ke ona re tla dula fatshe kapa ka morao re hlahella parlamenteng ke ona le elelwang hore taba ke ena bohlokwa eo re lokelang hore re ke re tshwaele ho yona ge le ba lekgotla la dikereke ba Lesotho. Ha se gona re elellwa ehleke ho na le kopano ya rona e tlaraka a bua ka taba ya mofuta ee ntate hore taba eo re lokela hore ke re utlwisise hore na hantle tshebetso ke mono ke nnete re ne re so ka ba re tlile re ya kapo re ya tatela parlamente ho ba botsa ka taba mofuta empa ke taba e leng ya hlahela fela hore re hloka ho utlwisisa hore na tshebetso ya mofuta o jwalo na ke efeng e ne le hobane ho na le ba bang ba seng ba ile ba nna ba bontsha tsela ya bona ka hore ehlile ho lokela hore batho ba nne ba fetofetohe e le hore ka ha setjhaba sa Basotho ke setjhaba sa bolokolodi ba bokreste ho hlahelle batho ba bokreste bo fapakaneng ka moo ehlile ke be ka re ke taba e ntjha ho rona ho a empa fela jwale ke kaya ka matemo tabeng ya hore na ke taba e ne bua boemong bofeng jwalo kaofela empa ha se taba e ntjha empa ke be ka re ha re a kgotsofala ntse ke ka tjho jwalo hobane jwale ke ditaba tseo ha re a kgotsofala re lokela re be re atametse parlamente re utlwe re tsebile mme e be taba eo e tla hlaha ho dikereke tse ding kaofela ka dihlopha tsa tsona hore ha taba ena e hlile le rona ha re kgotsofale jwale re tsebe hore re etedisa yona. Re se re tla utlwa ntate ha le kentse dinala ho yona taba ena ntate Moruti o ka phethela fela ka botsotso o phethela ka hore ntate ntate taba eo ka yona ntate nna ke le motho ebile ke etelletse pele lekgotla leo la dikereke tshebetsong ya ka ntate hobane e utlwilla ditaba tseo ke nahanang hore di bohlokwa hore re le dikereke re le batho ba re dule tafoleng re shebisane ka tsona tate mme ha e arabwa ke motsamaisi wa dipuisano o itse taba eno ka nnete empa e le tlwaelo fela mme go ditsa ka ntate gore tlwaelo di a fetoha ho latela maemo le hore na boemo ke bofeng ba hona jwale le hore na ka nako eno ha ba dikereke di ne di le tharo jwalo ka ha hlalositse dikereke di kae hona jwale mme taba e nngwe ntate nka ka e tlisang kore tjhe nna ke le motho ko tlile a ya ka baka boswaswi haholo hobane taba eno ka nnete ha ke nahane hore e lokela hore ba dula ba bontsha ha bua mono ka mantswe ya sekgowa ke a tlotsa re jotsa side go bolela hore ehlile ke papadi go ula ya ka boswaswi bohle bo teng ha ke potso eo ya ka tlo tshabang tate ke bohlokwa haholo mme nna ke le moetapele ditabeng tsa tumelo ka hara maena a Lesotho bile ke dumela hore dikereke di nkgethile hobane di tshepa ho nna ditaba tse kang tsena ha ke taba eo nka ka e thola fela ke taba eo re lokelang ho jwale re sala morao wa mona hore na taba e jwalo re e sebetsa jwang ka nnete e utlwahetse Bishop re labile haholo ka nako ya hao le ka mosondate Bishop Monaheng Sekese modulasetulo wa lekgotla la dikereke la Lesotho ba tla ke ba ilo kgohanya puo ka yona taba ena banka e kgolo ya Lesotho e theola sekgahla sa kadimo moetelepele wa mokga wa diketso BAP o mathabehlaleng ya mohlophisi moholo batjha ba kopana setjhaba 18 ba hanana le hore parlamente ya Lesotho e abelwe dinoko tse tagologolong tsa dikgakanyo tsa ditjhelete selemo selemo ke bohashana ba ditaba di fumana difeletse ho reng ya botshelela halofo ke bejana ya ngaka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwa a bo mpolella gona ho etsala eng Please, Murena. Nerilo anule chelete ya mumati. Mchi ebe orifa chelete ya pay. Yo, Murena, uwela kipi. Lu.
go ba tse kang tsona EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account ho bula account ena ke mahala mme ntho tsa mokgatlo a le phama re di otla ke e ka hara account le hore na ho ntse a le phama o ka kgona ho bona re di otle o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo haholo EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difounong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Ibapisa le mo Africa FM o hodise kgwebo ya hao. ke nako ya hore re phethela diofising tse kgolo tsa Bolipi Lesotho mona re hokana le ntate re Thabile Mphahama a le Mphahama re a amohela a gore fe tsona tse ka lebellwang ka je ya le wana le tsewo ke kopa ke o dumedise sentate ke dumedise le ba mamedi tsa ba tsena Afrika ke dumedise le ba tsela le sentate ke se on hala ubedi me re tloga le mo le kwaetse ka go thadi baka me go ba bata ka go bata haholo ba ke tse ding ka ba mane empa la le jalo go na le dibaka tseo tse ntseng le tlhakile mme go na le dibakeng tse ding mo go ga tse ha re sheba moya ona o foka o le bobebe go isa ba mahareng a le go ya go tsima go tseng tsona mme ha re sheba maemo a mohatsela da letego go bona o tloga mane ntlha tse pedi ka tlase ga o letho o nyelwela go ntlha e lengwe ka godimo ga o letho dibakeng tse ka malotsi empa dibakeng tse ka mabalane o tloga go ntlha e lengwe o nyelwela go dintlha tse ka mantse ka godimo ga o letho ha le ntse le phahama o ka lebella gore legodimo le kwahele bogolo ba dibaka mme go phole go bata mme go ka bata gagolo dibakeng tse ding tse ka malosing ha e moya ka lebella go o le bobebe go isa ba magareng tlhase borwa bophirima mme o ka lebella go tla ka matla ka dinako tse ding tlhalosong da ditebo gore go na le monyetla o se sofang ka 40 ka pula e itladileng mme yona e tsamaya le kgonagalo ya go fitlha wa lefa dibakeng tse phahameng ha re sheba maemo a motjheso go bona ha Maseru le Berea e ka ba le 16 ke fetho e kgolo hobane mabaleng re lebeletse ditlhatse ka ba le 20 ha ile moshweshwane Mafim mmoho le Mohalsi e ka tsana le botlhabotse tsona di tla fela le 15 uthing le 14 mme ha re sheba ka malutsi go bona ha tla snack e ka fela le 11 empa mogotlong ya dula fela o le 12 e ka tsana le thabatse ha ile o go bata haholo ka dintlha tse sepileng mme latelwa ke monko ka dintlha tse go bofela ha re sheba matsatsi ya tlang go latelang ka re lebeletse gore maemo ana re a lefileng mohlomong a re kganne go isa le bosiba ka jeno mohlomong go isa le seseng ga letsatsi la o tshwanela la bone mme re lebeletse gore go tloa mono e ka nna menyetla dipula e ka re tsuwela mme re lebeletse gore maemo a ka qalella go tlafala go tloa letsatsing la bohlano mme e ema le mafelong a beke mohlomong go se go lebetse ka go ke ne ke tshwanetse ba se ka teng go se ngata jeno ya tshepa ba se ba taba le tsona la tsela a bile haholo ntate Mphahama a re kopana hape hosane Molepi wa tsa lehodimo ho thewa diofising tse kgolo tsa Bolipi Lesotho mona ke ntate re Thabile Mphahama o re file tsona tse ka lebellwang ka jeno re se re tla utlwa he mosotho motla hore na hosane o re fa dife pula ya tla lehlwa le lona le lubwa ke bona bana ba Bolipi Lesotho mona e re ke bona Helambat. Ka ba ho etsa etse jwale mo Mosotho motle. Ke lokela ho fetela ka hara setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophisi moholo. Nala motho ya tshware go re o tshwere mona jwale. Ha tshwere motho ena mona o baka bothata jale o tlositse o beile moo ke sa tsebe anna mo mamedi ke lokela ho nka dipapatso mona jale a ke bone mona ho tshwere thepeng ena ya ka mona ho tshwere ala ha o tshwere tjena hey
tla impe ke bona na ke tla etsa wa re ke bona a gore ke tla khutla ya tala wa re ke mampung bara ke rata ha o ka wa phethela ka hore e mona ya konthama hore le bashana ba metsemeng ba kana ba itsa hore ke bo mampung fela go tseba hore gona le mampung e mona ya konthama sona la ne ndado mo Afrika mme wa ka nnete ke hopola le tona le leng kana go nngwe ha le tlabe le re letsa mogala o le mosela wa patsana re kena ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo ntate re a o amohela ntate ya ntate re tla mo utlwa ntate ke la ka mosokosokola ka nahana ke marangrang re tla utlwana o tla kena ntate ya ntate ke aka banna le basadi ba neng le dili la toka le kelekile letsogo kgatlhanong le batho ba gamang le go bolaya masea a ka tsa kapa ba alafelang mangwaneng mme ha o bua ka batho ba amegang tolong eno ya molao ke bua ka bao madi a bona a ka mo fumana a ile a kopana e molong ya mothonyana eno e seng ya mobeledileng fela tlwaelo e teng ke gore go patwa ga phao ya lesea go etswa ke mmalona ga go fi letho ka monga tseo se ke se akang ke gore monna le mosadi bao madi a bona a ileng a kopana elong ya lesea le dinokileng kapa le lahlilweng ba nkwe ka lethoba ba bewe ka tsela makgotla ba le babedi ba qoswe ka polao ya motho ka setlogo kapa ka teko ya polao ya motho haeba a ka fumana a ntse a sena sena se latela gore batho ba itshwentsha jwale ba phela nakong ya thuto e kenyeganyege ya thero ya malapa e kenyeletsang thibelo ya kemaro ka diente malana le mefuta e meng e mengatangata ya thibelo e leng gore ga se botlhe ba ka reng ba ipone ba se ba emarisane fela bona ba le bantse ba ipapale e mong Red Levi Chamane o hlahelletse leboteng la marangrang a bua ka lefisitseng papadi ba lona ba basadi ba mo disang dintho tse bohloko le hoja ke sa utlwisise gore na noko ke eng papadi ba ditaba tsa hae ba utlwara ba itseba ba bile ba utlwisisa gore ke a reng a ka se etsa ke tsona motswalle wa hae e mong mokganto momoshi ya Mateana o mo eleditse ya kotsa hlakola o tla fellwa ke mosebetsi if comment ena e fihla bathong ba powerful ya kotsolo ba futseng ditaba tsena ba feletse moo ka dimediso a ke tsebe haeba Red Levi Chamane o ile a e hlakola kapa a fetola maikutlo ka mora ho eletswa ke mokgantsho momoshi ya Mateana mantswe a Red Levi Chamane a ne a bala ya kotsa nkabe ka pala monyako
kanto mo kititella metsi ka syringe lesubeng la loko ya kotsolla mohlomong mongata haeba ke motho ya phelang o tla ke a kitse ka lehakweng la ditaba a ka utlwa polelo ena ya setifikeiti a itlhalose a tlotsa kgwao ya hore ke mooki ya kgopo ya ka nnang a bolaya kapa fatsa mokudi. Ke ka bua le ho ngola tjena ke hopola ditaba tsa mosadi ya nang le bokowa ba masapo ya ojelang sepetlele ka setereke sa Gucci ya re mooki wa sepetlele seo o modubile lesapo la seromo. Ditaba tsa mokudi di fedile di fetile nkgokgolo ya lekala la bophelo. Ho marangrang a mang ho ntse ho tsamaya kgatiso ya lentswe la ngaka e reng ile ya koptsa bongaka ho ya tshephela ditokolosi ho fihleng ha yona ya fumana hore tokolosi tseo e ka lelapa leo. Ha e le diphosong teng ditokolosi di hlalosa ke morena Makaraso ya Jantsege di tlile ke dile masong gore di ile ka motsa ka komane a ntse a ratela a etsa a mene a tse a le tijane a mmemetse thabela ka morago di moleke ka majwe a mabedi a hlatang a botsa fela modimo wa ona wa motsitsinya leswalo a bophelo. Lena ke lona le tsela ya ho ntse le re rutisa tsela ya morena. Long life ka bua Lesotho, long live. Long live ba ntseng ba fuwa kokelo long live. Shalom alaikum morena Makaraso ya Jantsege wa Mphosong. Alaikum shalom morena. Obele le Basotho mokwena. Le bile haholo date. Wa bona ditaba tsena tsa baoki bana ka tiatiadeng ka mo wena ya neng a re o tla pepetela e mong ho hong ka lesoba la loko a ke o itlhaise he ka lehakweng la ditaba la phutsalatso o itlhalose hodima taba eo hore na e fela maikutlo ao a rialo kapa wa fetotse kapa o tla toloka ka tsela e nngwe. Hlahelle hodima polelo eo ya hao kila ka bona on point e re atjhe ha se fela ke tla batla ho a fumantshwa kalafo kwana bo Limpopo tlase a kore ke tswele bona ke a tla ausi o se utlwile sana bjale ha re utlwe o tla ka mosotho wa heno ka nako ya sesolo sena e lekane modinyana nagana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlella ka 700,000 malong yeo o tla elefa o iketlile ka dikgwedi tse tharo o isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang mo www.expresscredit.co.za kapa o re letsetse nomoro ke sa lefellweng ho robedi ha hona letho 444 Express Credit, money when you need. Pele re kgutlela malapeng
ke batla ho le hopotsa hore dijo di ka shebang hantle empa tsa baka mafu ha sa hlokomele mona ke le fa dintlha tse 5 tse lokelang ho latelwa malapeng. Ntlha ya pele, hlwekisa tsohle. Hlapa matsoho ka nako tsohle le disebediswa tsohle pele o qala ho pheha. Ntlha ya bobedi, arola dijo tse tala le tse phehilweng. Nama e tala ha ya lokela ho ama dijo tse phehilweng kapa meroho. Ntlha ya boraro, pheha dijo hore di butswe. Dijo di lokela ho butswa ka botlalo hore di bolokehe bakeng sa ho jewa. Ntlha ya bone, boloka dijo ka nepo. Dijo tse setseng di boloka ka sehatsetsing ka mehla. Ha re phethela ntlha ya bohlano, sebedisa metsi a hlwekileng bakeng sa ho pheha, ho hlatswa meroho le tse ding. Metsi a ditshila a ka senya dijo tse monate. Arolelanang dintlha tsena ha le fihla hae he, hobane dijo tse sireletsehileng di boloka malapa a phetse hantle. Pale ena o itlisetswa ke morero wa thapelo ya metsi mabalane, mokgahlelo wa boraro, bakeng sa setjhaba se phetseng hantle le se sireletsehileng, dikgomo. Metsotso e 20 Mosotho motle ka mora hora ya botshelela. Tlaleng. Na o se utlwile setsiketi sa ke di bona tje ka jeno? O se utlwile jwang ausi? Utlwa ka mona ka ditsing tsa bophelo, monna wa Mosotho o isa mokudi moo o fumana ho phomotswe wena Tlaleng, o sanka mohala wa thekeng a ya live marangrang baoki ke bao ba kubeletsa ba lo ipata. Ke o etsang ho etsa jwang? Ena ke peta ho bona hang ha ke ra e re nako ya ta tsakane vele ho ke tswa ke kenela ka ntse ka tsana le ona tele le ntse ke la bua ke le yona la taba ye mo mantang a mo tsotsa a tsine ya ho bona ke la hayo. Monna chika o ila phathahanya baoki bana ka mo re fumanang ka teng. Jwale ena mooki mona ya bitswang mang e re ke bone ya bitswang Reds Lazy Jamane. Ore ke a moqotsa jalo ka stiketse se moqotsitse. Nka be ke thutse tu ka kwala monyako. Kanto mo pepetella metsi ka ho ke sa tsebeng ho bitsa fela ke le thombonyana tje ka lesoba la loko. O mametse Tlaleng. Mokgantsho momoshia mochiane o a mo eletsa. Ore hlakola o tla fellwa ke mosebetsi if this comment if fihla bathong ba powerful. Ke tla ke ka teng di bona hona di ka ta o tsena ke bona ga a o tsela ka ka ni ho tsela la tse di bana o tshwana ke serious wa e bona serious wa e bona serious ke ona ntse se di tsang ho la ke mo ga to ho fitela di ente di tsena ka mo di ke o ke ona serious jale ba mo eleditse e se hle fihlile ho batho ba powerful jalo ka ha mokgantsho wa bolela ene tla le se ka nna mo tsane ba se bona ho a makatsa hore ebe baoki Australian ba kubeletsa ha e montjika a ba isa marangrang ebe ba baleya ba lo ikwalla mo ba ikwallang teng o re ba fumana ba ntse ba tobetsa mehala ya thekeng atjhe ha se mohlolo taba a se tiketi se phahlotse tjena ho di mapitsalatso hoseng
o tsebe se fitlhe ho batho ba powerful se re a itlhaisa motheo a tjha ke o moeletse hore a mpe a itlhaisela ha kwela ditaba a tlo toloka taba eo ya hae mohlomong o tla e toloka ka tsela e nngwe re utlwisise mohlomong o tla hlakola kore a e hlakole ka botoloki bo bong kapa re fe ntho e nngwe e bang ha re e utlwe nahana o Staleng o isitse o bone dipetlele mo ho sebetswa jwang o isitse motho ya nang le bothata ba le batho Basotho ba bangata ba se ba hlao he nna ka etsa tjena ka isa mang ya ba ho etsala jwang baoki ba o feta fela ebe o fumana ba phathane ba tota ditsapo tsa pomona ebe jwale monna wa Mosotho ya ka ntjika ha hla jwalo baoki ba baleya mosebetsi wa bona ba lo ipata ha re ya kae mane mo ntse re tsamaya le parlamente teng jwale re ne re tsamaya le mongadi Bokgothi Makgalanyana ha ba mo tsebe ya kere o sa fumana mohala o reng hona mo hospital teateaneng ho na le bothata ba motho ye sale a robeha o ntse a khutliswa mono o sitwa o sebeletswa mono o sitwa fela le ho tlhabiswa ka mabaka a sa utlwahaleng o ntse ya khutla nako ena kaofela ha a fihla mo o fumana wa tseba ho sena letho leo batho bana ba letsa motho ya lokelang hore ebe o tlamisitse motho eno ha ana mabaka a ho setse jwalo o mo isa ho emong e mong mo isa ho emong e mong mo isa ho emong ha fihla mo ba se ba ntse ba panya ba sitwa le hore na ba tswa ka lekgalo lefe ba shebile mehala ya bona motho wa opelwa ka nqena Australian ba sitwa ho mothusa jwale ba utlwa mehala e se e hlaha lekaleng ka ofisiri e kgolo mo e bitswa mongodi e moholo a se a re hela o etsala jwang mo lona mo o etsala jwang mo a ke re hlaloseng se etsahala mo tsho ya ba tsho e le rona le bothata o bona le bothata ditsing tsa bophelo Lesotho hao o re bo maruna bo nkgono a rona ba sita o thusa mo batho ba hiretswe mosebetsi o ba shebana le ditsapo tsapo na ba sa ka nna ditile mo life ke mathata ke o bone o bula ditile la tsa dumela tsela o se le sala ka ho anne mala he ka se to ka ne di ba putala re tla utlwa le di-ofisiri tse kgolo ha di theoha ka taba ena ke a bona ba bang ba sentse ba tsebila melaetsa mona jwale motho yo ho ja itlhaisa e sa le hona jwale a tlo itlhalosa ho lokile Australian o fumana nomoro nye fengwaneso nomoro ya tshilela ho le tshoga ka le ho ba oferta ba ka mo ka hara streke sa Mahalesuku o le mathoko a yona re ya o leboha ausi wa utlwa ke Australian Mokole Mosotho motle re ne re se phethela jalo se tsiketsi sa ke di bona tjena kore ke a bona batho ba bangwe ba kena tabeng ya syringe ba re hao Mokwena ebile o e bitsa syringe nna nka ba ka ithuta tseo tsa di-syringe ke monna wa Mosotho fela tjena
ya tsebang go phokola lengae fela syringe e re ke tswele mona o sothe motlhe re ikwale Ntate, e ka wa ya ka ho sentse ke ya mokgatlong wa bo ntate hle ngwana ka wa moshanyana ao pongina nki shani a tseba mmeng kgalemela mekgatlo mehlae mme o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale monna ona ha se mokgatlo o etsang o se ka sebetsa hantle dithutong tsa hao ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona re ikopantse re nkile policy ya modisa ya rona wa itseba policy mshana ke tseba policy ntate ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola monna wena o batla ba le polisa mona re bua ka policy tsana le di-funeral planners tlasa modisa ya rona burial society e leng mokgatlo wa ba ikopanye mokgatlo ona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo o etseditswe batho ba ikopantseng jwalo ka ba metseng mesebetsing le boithapollong jwalo hantate modimo ka mhopola mona ke tla ba le lepato le letle boy re letsetse mahala ho 80040410 na le di-funeral planners re o sebeletsa ka hlompho botshepehi le boitelo re fihla pheletsong ya lenaneo la re ntsha lephola ka jeno lona beng ba taba ena a ke le tlhaiseng ke a bona hore le bomonghadi mokgothi makgalanyane ba mametse tabeng ena mme a le ke le itlhaloseng e sa le hona bjale la hakwella ditaba bona a e se tshwerwe ke eo mokwena le bule mathuko a yona batla le ditaba tse etsahalang kwana la metseng e ka ditaba le ke mejolo ya ngaka mo go sentse le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a go mpolelela gona go etsala eng please morena ne rilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya pay yo morena o wela ke pelo go ba tse ka tsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsahala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Safaricom Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Mameli ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste ditaba ho mo Afrika FM o di balla ke Serametau ke di simolla ka ho balla bahashana ba tsona banka e kgolo ya Lesotho e theola sekgahla sa kadimo moetelli wa mokga wa diketso BAP o matha mehlaleng ya mohlomphehi mohlophisi e moholo batjha ba kopano ya setjhaba ba hanana le hore parlamente ya Lesotho e abelwe dinoko tse 3 lekgolong ditaba ka botlalo komiti ya banka e kgolo ya Lesotho e alusitseng maemo a ditheko MPC e nkile qeto ya ho theola sekgahla sa yona sa kadimo ka dinoko tse 25 lekgolong boleleleng ba selemo ka labobedi la beke ena mokgofonoro wa banka ngaka Maduke Letete o itse theolo ena e reretswe ho imolla malapa le dikgwebo tse nkileng mekitlane ditsing tsa kadimo ka ha tswala e ba e adimileng dibankeng e tla eo ka dinoko tse boletsweng ho tloha phatlalatso ena e entswe banka e boetse e nyolotse sesiu sa ditjhelete tsa Lesotho Matjhabeng sena se tlalehwa ke mokgofonoro se tla dumella loti ho nna e lekana le ranta ya Afrika Borwa le ho reka thepa ya tshebetso ka ntle ho naha ka bobebe ho tlaleha mokgolwane Ramainane
Professor Nkosamaha o matha boinahanong bo tibileng ba hore Lesotho le ka tswa hara mathata ohle a lona ha le ka theha boto ya meralo e tlang ho sebetsana le meralo yohle ya ntlafatso le kgodiso ya moruo wa lona e tlang ho fetoha lesika la thole kgaoha puso e nngwe le e nngwe e kenang ditulong e sebetse ka meralo ya yona. Sena o di buile mmokeng wa ditaba ntlokgolo ya Mafube Maseru ka Labobedi la beke ena. Mahao o re mmuso wa dintsokwane o iphapanyeditse ditshotlo tse etsetswang Basotho ke Afrika Borwa tseo tharollo ya moshwelella ya tsona e kabang tumellano ya Lesotho le Afrika Borwa e kang ya Ireland le United Kingdom moo Basotho ba abang le ditokelo tse tshwanang le tsa Afrika Borwa mobung wa yona. O re polelo ena e tla ka mora ho utlwa seboko sa Basotho ba reng ba kona ditshebeletso tsa bophelo ke naha eo ba phaladiswa le ho hlahlelwa ditjhankaneng ka lebaka la ho hloka ditokomane tseo mmuso wa Lesotho o sitwang ho ba fumantsha tsona. Ho tlaleha Diteboho Hlakane. Batjha ba AD ba hanana le hore Parlamente a behelwe dinoko tse 300 tsa dikgakanyo tsa ditjhelete tsa naha ena ka le reng tjhelete e batlwang ke Parlamente e ngata. Phala ya batjha ba AD Tshepanti sa e re bokgothokgotho bono bo ka sebediswa ho hlahisa mesebetsi e phatlaladitsweng e le koduwa ke mmuso o ditulong. Ntisa o bile a re Parlamente ha ena tjelo ile ya kgutlisa dimilione tse 8 tsa maloti tse e neng e di abetswe ngwahola. O bile a re Parlamente a se a ntse a fumana tjhelete ya mafura le meropotso e hlamatsehang ka hona banke eno ho ya mesebetsing ya boalusi. Ho tlaleha Mokgolwane Ramainwane. Le kgotla la Mmasetrata la Mohalesuku ka Labobedi la beke ena le qositse mahlomola mohapi ya dilemo di 24 le Ramohapi Senamolela wa tse 21 ba mofumahadi Mmamotjhatso Monare Sediwe Taung ka polao ya Emontato Tau di ketsahalo ke tsela 11 Oktobara ya 2024. Lengwana la qoso le re ka letsatsi le boletsweng baqosuwa ba ile ba otla thato ka molamu le ho mohlaba ka thipa maqeba a mmalwa mmeleng. Ba tla boela ba hlaha kgotla ka la bosupa Oktobara selemong sena. Hona lekgotleng leo Malefane Makgasane ya dilemo di 44 wa ha Morena Thebe Sempe Mpharane Fikiring o qoswa ka polao ya mosadi wa hae Mmatumisang Makgasane. Lengwana la qoso le re ka la 23 Mei selemong sena moqosuwa o ile a otla mosadi wa hae ka molamu a montsha maqeba a mangata a bakileng lefula eo. O tla boela hlaha kgotla ka la 19 kgweding yona ena ho sa emetswe tlaleho ya tlhahlobo ka mora lefu. Ho tlalehatla le Mokule. O mametse phera ya Putsalatso Afrika. Putsalatso ya Modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba Moafrika FM ya maobane ya kajeno ya usane le ya ka moso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mahala. Molomo wa sepolesa sa Lesotho Senior Superintendent Mfiti Mopedi o re bookamedi ba ditsi tsa sireletso tsa Lesotho le tsa Afrika Borwa bo ipehetse matsatsi a supileng ho simolla bopaki malebana le bokgukguni bo hlaloswang bo ntse bo etsetswa mapolasing a Afrika Borwa ke sehlopha se ipitsang Malatana. O re tsena di fihletswe kopanong e bileng toropong ya Maseru la pele la beke ena. Mopedi o re mahlakore ka bobedi a dumellane ho tshwarana ka matsoho le ho kenya nko fatshe hodima ditaba tsena. Ho tlaleha Diteboho Hlakane. O se o ka lefella ditshebeletso tsa Moafrika FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho 665 le ha e se le wa kgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona.
baahi ba mphosong wa tefo leribe ba re ba bone dithokolosi tse pedi di ntse di sireletsa ntlo ya e mong wa baahi ba moo ka mare nakong e ngata e neng e ntse e sebetsa ha nkgono Mmamafao Mokobane mphosong ha monate e tsa nyamella moo ho sa tsejeng ha badi seuhelang ho rialo Morena Mataranthege morena wa mphosong moo nkgono a neng a sotlwa ke thokolosi o re ka mora hore nkgono Mmamahao a tswe moo thokolosi e neng e mo fetetsa ka majwe le bana ba hae e mo setse morao e se e mo otlella le ba moo a ntseng a patile hlooho teng morena o re le yena ke lehlatsipa la ho otlwa ka lejwe ke thokolosi eno nakong e a neng a ntse a rapela ha nkgono Mmamahao ho tlalehadi tebogo hlakaneng morari wa sekolo o re o ile a kwetelwa ke banna ba bararo e mong wa bona a imenyamenya ka ena nako e ka etsang horam ba bang ba ba shebeletse ka hara motseng wa Maseleng a Mabote ka botjhabela ba toropo ya Maseru mesong ya labobedi la beke ena mosetsana ya reng hahabo ke mapeteng ha Mmakgorwana Beream o re banna bano ba nkile mokotlana wa hae o nang le tjhelete ditokomane tsa bohlokwa le dipidisi tsa hae tsa bophelo bohle jwale o hlola ho ya bona ngaka ka le reng ha ana letho ho tlaleha Mmakiarabetswe Ntsholo ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona empa rona ba mo-Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla mme ke ya kgaolo ya bonetemana ya bohlano momamedi ditaba di fella mona e le ho di phethela ke o balla bahashana ba tsona banka e kgolo ya Lesotho e theola sekgahla sa kadimo moetelli wa mokga wa diketso BAP o matha mehlaleng ya mohlomphehi mohlophisi e moholo batjha ba kopano ya setjhaba ba hanana le hore parlamente ya Lesotho e abelwe dinoko tse 300 Memento Homo Sic Transit Gloria Mundi Exaltate Deo o fihlela nako e tlang ha ebe e tsong kgotso we kadile go bya ho ba ka mothao e ba malala o tso ginya go na ba mo shon akene ha o ntse tshile ke mo re kana go sireletsa thepa tsebeetso go bona kgatlana le mollo bo sho ka ba dikodi tse di tse ka etsahala go rebe moreki o ba le bothata a le sebakeng sa o sa tshebetso e bo nka qeko ya ho khusa Vote box. Kgahlano le ditjeo tsa molao jwale ha re tla ho wena monga ha o forose fela ebile o mokotlo dipane di na le ho kgaowa temeng ya tane le beka hafi ho a etsahala ebe wa lemala wa holofala kapa o hlole ha mosima ha o qala e re bo hlaga malotsa ho ke lokana ho kwetse mahlola mosawa Here le ha mosebetsi ya ka le malla tshebetso mo re these ha ditsia le mahloko a tshola ye tso o sireletsa basebetsi ba hao ke mohlodi wa tjhelete e bunya modimo dipoloke ho se ke wa emela e bong ya ho se hlaiswa sa phatalatsane SME ho atwa le ba energy hola tisho SMS a lenke a ho thao how little kapa o bue le broker ya hao ka o fa mosebedisi fela wa Vodacom o sontso le mmampudi jwale ha o recharge ka 5 maluto ya odimo o ka ba mmampudi hara bo mmampudi ka sehlahiswa sa rona se bitswang Vodebox ka sehlahiswa se o ka ba monyetleng wa notlolla tsa letsatsi le letsatsi daily unlock kapo ka notlolla tse batlang di nonne tsa beke le beke super unlock dimpho tsena di kenyeletsa matsebetsebe a malodi di-vouchera tse jwalo ka di-iPhone le di-PlayStation 5
letsetsa star 142 gona jwale mme o qalelle o bule dimpho Lesotho's best network Vodacom. Leetong la bophelo re na le ho tshwenyela re be le dipelaelo haholo ha re imetswe ke mathata empa se tshohe le tshekgo le teng ho fana ka tshehetso re kgantsha tsela ho tataisa molemong wa bokamoso bo kganyang ka rona maphelo a fetoha ha re nke mohlala wa dintle ya kileng ya imelwa ke mathata a ditjhelete jwale e se le monga ntlo ya motlotlo ka tshehetso ya letshego fumana mokitlana wa ho fihlella 700,000 toro tsa hao di fihlellehe ka mora hora tse 12 fela o kentse kopo hona jwale ha se fela ho ba le setsha ke taba ya ho tsetela bokamosong ba hao ho aha motheo wa bophelo bo esale o bolabalabele hore na ke o qala kgwebo ya hao kapa o phehella thuto e phahameng le tshekgo le teng ho tshehetsa o se emetse romella hae ka WhatsApp ho 63875007 ho etsa kopo ya kadimo hona jwale re bane ba tjhelete ba dumeletsweng ka molao ke banka e kgolo ya Lesotho Letshego improving lives na o monyonyo o na le senyama se madi se perese o batla motjha ha ona khotso ka lapeng la hao sehwasho sa Garden of Eden ke tharollo ya tsena tso hape se kgutlisetsa lehlohonolo le ho kgutlisetsa meleko bobeng ba yona sehwasho sa Garden of Eden se fumaneha dikerekeng tsohle tsa naha ena letsetsa dinomoro tse latelang 64 11 27 56 le nomoro ya 64 00 1926 bakeng sa dintlha tse feletseng Garden of Eden sehwasho kgale ke fetsa sehwasho sa ke tshelela nne nngwe ha o letho robong ha o letho robong pedi na ebe ntse ke nepathi o itsa Chief TBN e tlile ho jwang Chief TBN Taxi Services ke makoloi ya bolokehileng a bolokang bophelo ba hao ba fumane dinomorong tse latelang 4 nngwe ha o letho robong ha o letho robong pedi le Facebook ke Chief TBN Holdings re o kgannela ka polokeho metsotso e leshome le metso e mene Mosotho e motle pele ho hora ya bosupa re kena ka hare ho nako ya lekomo o kobela ditaba tse qetang ho balwa le ditaba tseo re ileng ra dula majana ka tsona lepoleng la kajeno re ya bosupa morogo tla ha o kole mafura re tla ke re tlotota mono le monamodi re bona ntsa bula di office mona re ke re utlwe rena monamodi o hadile ka hantle hore monamodi ke horeng o sebetsa ditaba tsa mfuta ofe ra tla dikota hore ya bosupa ke advocate Tlotiso Blaki leko pedi nngwe robong tharo pedi nngwe tshelela nne Mamabedi dumela Dade Thabiso Lo encaba a un ganaba yo ahora el pingo o le varaba puta e la utseba tshwasa le bo pero ahora le crecho mu a go ga se yo re vaya ya esa yo continúo cava llega a allá na ma o jerai anda yo ya ne o Ubitia ma hojera ne re ya hudido huidi. Kare, no da wa ba di ha to ga ti. Ba ga ha si wa ga chami. Ye wa ga ga mo sa ba la si ya wa na. Yo, o ta ka ta ni ha ke. Ari ya pa ga me ki mo ya ga wa ga. Yo ri ta na o veranda. O gona o ri e tlorhela. Bo a shana ba ke ra go di fela. Re le baba di kereke o lo ki le ta o date ke a bona ka mona ka marangrang ditabeng tsena tsa baoki ba tshwarang mehala ba re a lo ena ntate hlakana o tshwere mohala a mo tshwara na o etsa mosebetsi o feng o bona ha ke ne ke fitla phitsalatso mona e se le khalo wa tseba
o no sa kene ka mohala ka mona bale ntho ya fetoa ho tswa fela hore na o feel ding e fengwane so nna ntho tsa ka di hona mona ntlela ebe o lo ba o kimono ba re ntho tsa bona di hona mehaleng mo e mole mongwe na le thepa e wa e sebedisa la ke le na henkwana fono ha e sebetse mono ke tshwara molamo mono ke na le thepa ya teng mo a ke le kae jalo bele ho tswa fela hore na o hokae mo Mamedi dumela ke magele ditaba le bona ba Jesu ntate magele ke kele ke le nna te tlhabeng yana ke na ba mutipa mo teng a tsa ena le ile ga bua go tswa gale ke bua ona putsela ke mona ka mo lo ka parlamenteng e sia ha ga ntlo hloka la ba butile ke ba fetola ne e be bana ba pholosa e be bana ba sione go le dikupu ka mo go mo parlamente ya bona e ka sokolo ka nnete ene ra ke tshela monwana ka nnete go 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 ke ra ke tsena ka o fela ke di bete di tlhaitse ka mo go le dikupu e matsione be parlamente na bona e ka fetola ke a le go ela e ngotse thapelelo e ngotse fatshe a se ya maikutlo e ngotse re motlotlei wa rona tona golo ya rona moetelle pele wa bahanyetsi jwalo mo Mamedi dumela Mwana ditebo le bitone ka ke nkgone mathebe ga motsogane morena ngolo ke ya hona ka mane ka syringing syringing ya ngolo morena ditebo wa tseba o so se morena wa ka hona ke bothata ditsing tse sa kokelo ke bothata bo tshabehang ke dumela hore molao o tlameha ho fetoha o tsamaisang ditse hobane moo ke bophelong ba batho wa tseba ha ona motho a ka hlammo a hanana le ditaba tse tsa hore baoki ha ba fihla mono ba iphathanya ka tseo ba sa dielang mono sebakeng seo ka nnete nna ke se ke ema mona phuthalatsong e kgolo kere ha o fetolwe mokgwa wa tshebetso batho bana ha ba kena ka hara mosebetsi ho na le mono mo re fihlelang teng mo re ngodisang teng ha o go bona hore bahlanka bana ha ba kene ka difonofono ka hara tshebetso di ke di pakwe mono motho ha a tswa ka hara mosebetsi e le hona a kopanang le mohala wa hae hobane nthwena ka nnete e jile sisi ha o bua le mooki o iphatha hantle o pinya fono o kene dinthong tsena tsa lona tsa dithotobolo o phathane ka mabaka ae ha mono motho a tlileng ditshebeletsong a ka kgonang ho thusa hobane jwale o iphatha hantle ka ho holo nna re tlalla ka taba e kare ka dilemo tse ngata kare ntate Makgalanyane le ba mo potileng ha ba ke ba bona ba re namolela ka ho fetola molao o mo kana ditebo o ba ke wa utlwa dikarabo tsa bona ke tsona tse tsa hore a ke le wena o ntopenya hao mohala ona tse mo mote nna kana kwelo bona ba tshebetsong e sareng penya mohala e reng alafa mokudi wa tsela ke itewela mo kana ditebo mohlomong ba be ba ntse ba sheba dinthonyana tse pedi tse tharo hona mohaleng mo go dinthonyana tse pedi tse tharo kae mohaleng ke ntse ke opelwa batho ba ha ke ba ile ba rupelwa ba thupelong ba tswa dikolong tse ba di nka mehaleng ke di morena wa ba hloke ho banne ba ikgopotse tsebo e ho bona e thopothetse ho bona mo teng ka hare ho bona e kene ka hare ho bona batho ba hlalefitse ke ntle go tsanga sena re ya o leboha nkgono ba tsela ke itewela morena ditebo tabila holo nkgono Mathebe ra motshegwane re ya o leboha mo Africa FM dumela mo Mamedi khotso Mela mogawa sakane bopena e moteke se ke le magitano fa go tsotele ke mangwane nga entatering ke kene o tsena tenen di tekwa ke mohlomphei mo buelli wa sepolesa ka taba tsa Afrika Borwa bo sepolesa ba ne ba kopane ile mookamedi wa ka kwana ke e wa Lesotho ka ditaba tsena tsen di re tshwaretse mo re area tsa ho kwetisa wa dikukutli naheng ya Foreisetata dipolasing eo o fileng ba ntse ba le ba kwana le kwana e sena bonnete empa le ona jwale
ke bona e ka ba putla ka mokotla hobane se re se etseng hlokolosi bona re hlokometse hore banna bano ba thoma kwetlisa ke ba kwetlisetswang ho ya lwana di-mineng tsane tse ntseng di ho kena batho bana ba thweng ke bo zamazama ba utlwana hore o so tshwere ba ka bang 500 mane Mpumalanga, Carolina le Limpopo ba tlileng ba ithikelang Gauta mme o utlwile e mongwe ba bui ba mokgatlo o moholo ka mono a re batho bane ba mpe ba tlohele hobane ba sebetsang le bona ha ba etse letho ha ba so tshwarwe fela Gauta eno yona e rekiswa matjhabeng kwana e nngwe eo re tlileng re utlwileng gore batho bana ba bang ke ba kwetlisetswang ho nka dithethefatsi jwale ba di rekisa ba lata bana hohle bona Phathela ntatemoholo Ezekiel re tla utlwa gore na ena ya dikopile re ba tla e fofunela ba tshwere bo mang ya leboha hela ntatemoholo Ezekiel Dare Phakwe o bile mooki ka nako e telele e a sebetsa mehala kore mosebetsi moo ehlile ho na le seo mehala ya thekeng e se etsang e na le ka setsa empa e se ka nako ya mosebetsi ntate hobane ka nako ya mosebetsi o kena dikotsi o kena batho ba tofepa o kena batho ba robeileng o kena ntho tsena tsa mebuta mme ka tshwanana le tokelo ba tshwanetse babedi fone tseno tsa smart tseno tse tsile di etsang dinese tsa rona hore di etse mosebetsi o mobe re mo bolelle moradi wa ka ntolosakane yo pepa ka bonokile saya ka mora hore se tloswe mane dikgakeng a se fihla ka bono le se tolokwa ho tloha mantala morago bekeno ka ba ka bua le mookamedi urela ngwaneno a ka o tla shella ka mono a bepise ka tipa ba sheba go tla tsamaya eng a e tshwadileng re a leboha ntatemoholo Ezekiel Makgetjhane Phakwe mo mabedi dumela Africa FM khotso e yanda o khauhile ke nka mo mabedi dumela Mama Mahat o tshopile le yena a ke tsebena ho etsala jwang ke fetela ho mo Africa FM dumela khona masheshe matho bana di ngate hlakane ema ka nnete ha o ka bona ntshibona di o sa ha o ile ngakeng ya mmuso fela teng mehala ena ha e phumule o tla fumana ile tshubuhlellano ena ha e sa ke apo ba be ba thabetse go ba bone hore setšhaba se sengata go tla penywa bohala go penya mohala ha na nako ya hao bolele na bothata ba hao ke bofeng o ka ga nna ke kopa hore ko hlalosetse ka ntena hore na ha na nako eno ya o tla penya we mpa ha o ka ikela ka moo ho thweng ke poraefeteng ko ona o ka thola bophelo ha e le mmuso nteng ke seboko sena sa matlomola o tla kgutla o ntse o le jwang ya leboha ntate o re a o leboha mme Makgathatso Shweshwe Africa FM khotso ya tama o bua le nna di molela ba bantu bo bona e yanda ha o batla ho bona batho ba tsolodile ba bang o kena dipetlele mo na le batho ba tsolodile se boha o ko ha ba ke ba batho ba ba bona diphoofolo yona ke se nang mongato le nna le re a leboha ntate o tla fana ba bang bantse ba le monate jwang gore ba etsa mosebetsi hantle le ha tlo hlaba ka nna le timona a ba o tshotsa re phephi ntate ho na le bao ke ba tseba fela ba bang ha ke ba tsebele mabitso mo mabedi dumela morena ditebo le ditsola ka ke mo gonna thela ga motsegwane morena e yang go ke itulela hona mona morena ditebo se ka e ka ba re ntse re bua ditsebeng tse utlwang we
go Morena Ditebogo ha o ka wa ikgathatsa fela ha e ba o ntse o gopola ka nako e leng ntate Motlhobogwane go thungwentse a tsamaya mo dipetlele mo o nobile gothe ha se ka hlalosa gore na o yaneneng sebakeng gobane pele ha a ka hlalosa letsatsi le wa tla etela ka lona sebakeng seo jwale ba tla phutha bohlaswa bohle bo teng ba tla iketsa eka ba nepaetse empa boholo re tseba gore ga bo a nepagala nna ka nnete ke se ke ema ke re oe ena mohlomphehi mo go thumagalanyane gobane ke a tseba gore ditaba tsena ke tse moamang ka nnete ntate ga a ka bone gore re a sireletsega re le setšhaba sa Basotho gobane jwale e bohloko wena Morena Ditebogo ga ke re mo ke gona mo o fumanang bophelo teng o le motho wa tseba go fapana le ga o ya makaleng a na mang ke nnete makaleng a mang go ntse le bohlaswa bo ntseng bo tshwana le bona wena fela jwale bona bo bohloko gobane bo jere bophelo ba motho ga o fitlha moo e hlile bomme le bontate ga ba bonolo gorang wa tseba o tla ko nke nako e telele jwalo ka ne makgathatso o tla nka nako e telele o ntse o ratela motho Morena Ditebogo wa tseba re sebile re tswafa le go ya moo re tlamehang go ya teng moo re tlamehang go fumana bophelo teng o tsebe jwale rona ba lefilena la tlhallo ya madi re tlokotsing gobane go thwe re seke ra ya dibakeng tsena tse ikgethileng re hle re dibakeng tsona tsena tsa mmuso jwale e leng ngwana mane mo go kopanang le bothata ho feta mo o tla fumana batho ba iphatantse ka se sa baleyang mono wa tseba ha a sheba mohala o seile ebile ka gore wena o ntse o buana o ntse a bua kang fela o ntse o okelwa ka ntse nagana taba le wena ka nnete ke ba fokolang ba re tshwarang hantle fela bogolo ba baoki ntate Magalanyane fetola melao ena le re fetolele melao mo le mong wa rona wa tseba ke a itlebela Morena Ditebogo re labile haholo nkgono Mathebe ya o tlanka bokgutshwanyane bo boholo mo mamedi dumela rona ba nne ka bokgutshwanyane ntate nnete ke kene ho nte ho pro ana go ga ba ka ithuta hore ditshebeletsong tsa mmuso mo le jana ka bua ditokomane tsa boitsebiso ga se mo ho etsang go followa gobane o ya mone ke tshebeletso tsa bohlokwa o ya mone o potlakile o le batla ntheno go ya ditshebeletsong tse dingwe mohlang Lesotho le ka ya tswela go ditokomaneng tsohle tsa mmuso go folwe ke tla be ke re le pasitse ke a lewantate re a leboga ntate Lehlohonolo Nnete o re tla be le pasitse ha o fihla mono fela o kene o sebeletse o tswa o tsamaya kene o sebeletse o tswa o tsamaya kene o sebeletse jale nagana baoki Mosotho e motle ha ba ja fatshe ba baleha e montjeketjeka ba ja fatshe ba nawe hai God ke mejolo ya ngata mo go senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a go mpolella gona go etsala eng mo please Morena ne dilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo Morena o wela ke pelo go ba tse kang tsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yotlhe yo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasa Connect Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Na o monyonyo o na le senyama se madi se perese o batla motjhata ha ona kgotso ka lapeng la hao sehwasho sa Garden of Eden ke tharollo ya tsena tso hape se kgutlisetsa lehlohonolo le ho kgutlisetsa melekwa go beng ba yona sehwasho sa Garden of Eden se fumaneha diterekeng tsohle tsa naha ena letsetsa dinomoro tse latelang 64 11 27 56 le nomoro ya 64 00 1926 bakeng sa dintlha tse feletseng Garden of Eden sehwasho kgale ke feta sehwasho sa ke tshelela nne nngwe ha o letho robong pedi na e bentse ke nepatše o itsa Chief TBN
e tlile ho jwalo Chief TVN Taxi Services ke makoloi ya bolokehileng ba hao ba fumaneha dinomorong tse latelang 4 1 ha o letho 9 ha o letho 2 o ntso ikela ha monate ha ona mathata re o kgannela ka polokeho alright mme tshwara jwalo fela he re fetela moyeng bamamedi ba tsamaisi ba mananeo ba lebeletse ho bua Sesotho se nepahetseng le ho ela hloko dipehelo tsa bokreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle ka ho leboha Dr. Mosese le Dr. Pakadi Tamusiki bao bona ba ileng ba buisa makala re apela mapela jwang makala mabedi a ska laolwa ke tona le leleng ke rialo go bontsha gore lekala la sepolesa ke lekala le ikemetseng lekala la molao ke lekala le ikemetseng di fumana ka tokweng ka ditukere ka tokweng go na le mefoko teng lekaleng le leng fela le makala a ne le tswanang ka mosebetsi ke toka gore le leng le leng le ikgethele ona lona molao le tla o sebetsa jwang Momamedi mamela pizza ya hao mo Africa FM ka marangrang ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng metsotso e mehlano ka mora hora ya bosupa ke bela hape ke boka dikgomo wena o sotie motle ka tjeno e le laboraro bekeng re kena ka hare ho morogo tla ha o okole mafura ha ile laboraro bekeng mo sotie motle e ba he re kena ka hare ho parlamente ya setjhaba re tloa hona jwale re ya metsotsong e le shobele metso mehlano pele ho hora ya bo robedi parlamenteng ya setjhaba nna ke mohlomphehi Tibo Hlakana ka jeno la ha kwela ditaba he momamedi le hlophile hore re ke re hanye puo le monamodi ofisi ya monamodi re tlo qoqa le monamodi ka sebele ka setete advocate Tlokiso Blaki re ile ra fumana hore ofisi ya monamodi wa Lesotho e hlomme motebo toropong ya Bothabothe e le ho tla sebeletsa ditereke tsa Leribe Bothabothe le Mokgotlong ho tloha ha kgwedi ena ke kgwedi yane e fetileng mme re ne re se re ile ra fumana hore monamodi o betse hape o butsi motebo ka mona ka borwa gore ke ka borwa le ka leboya jwale go na le ntlogolo mona Masero re tla ke re tlo qoqa he Mosotho motle re tla qala pele re ke re utlwe rena monamodi mosebetsi ya ke ofe di office tse di tla sebetsa jwang le setjhaba seno sa mono tla ho di tla fihla ho yena ka sebopeo sefe kapa hona le banamodi ba bang hape ba tla ba isa mo ho tla sebetsa jwang office ya monamodi hantle sebetsana le ditaba tsa mfuta ofe Mosotho motle e sebe hona le ofisi ena ya mmuso e teng e ka o thusang ka ditaba tseo ngongoreisang ditaba tse sa o tshwarang hantle re tla ke re tlo utlwa ka advocate Tlokiso Blaki le tjhabelo ya hae tjhabelo pele ya hae ditabeng tsa ofisi e bitswang ofisi ya monamodi Lesotho mo ke efe bo monamodi ba bang ba sebetsa jwang Afrika kwa lefatsheng ka kakaretso di shebahala jwang o batla ho e bona ile ho kae ofisi ya mfuta o mme Blaki re ya o amohela phitsalatsong ya Afrika ka jeno mme kanete re leboha haholo he mme Blaki ha re na le wena hoseng ka jeno a re ke re qale ka mona ha re bua ka monamodi re bua ka mang kapa eng ha re bua ka office ya monamodi e hlaloseha jwang monamodi ke hlalosa hore ke mokena pakeng tsa hara
le mmuso ka makala tsa ona le dikoporasi tsa mmuso le bakganni. Mme mosebetsi wa monamodi ka setšhabeng ke ho amohela ditokelo tse tswang mona setjhabeng. Mme yena wa di batlisisa ebe ha a se a di batlisitse o kgona hore jwale a ikeletse a fane ka hore na yena o di bona ka sebetso se teng a ntse ipapisitse le melao le melawana e tsamaisang naha. Dikgothaletso tseo monamodi a fanang ka tsona o tla di tshwara ka amegang ebe telello ko hore di tla kenngwa tshebetsong. Mosebetsi wa monamodi o boele ke hlalose hore ditshebeletso tseo re fanang ka tsona di mahala. Ha ho telello ya hore mang kapa mang a ka lefa letho. Mme ofisi ena e tshehetse hore e fane ka tharollo ditabeng ka pele ka moo ka kgonehang ho feta ka mokgwa o makgotla a sebetsang ka teng. Ke kopa hore ke thuso pele hape ke hlakisa hore na mosebetsi wa rona o qala kae fela kae. Eya kohlo o e otle le hore na o tlaleha ho mang, wena o ikarabella ho mang? Tshebetso ya monamodi e hlalosa hore re sebetsana le ditaba tse tshwanang le ditshebeletso bo bobe, e ka ba leiso tabeng ya toka, e ka ba tse amang thata le kgatiselo ya ditokelo tsa mantlha tsa setjhaba, e ka ba ditokelo amang thata le bobodu le tshenyo ya tikoloho. Monamodi o sebetsa a le ka tsebo ho mmuso ho ba kenya wa makalana dikoporasi tsa mmuso, mme yena o ikarabella ka kotloloho paramenteng. O ikarabella paramenteng. Ditletlebo tseo le di sebetsang ke tsa mofuta ofe? Ke tlo tla bobodung ke tle hape le tabeng ke utlwa o kenyelletsa le tikoloho, le hore na ditaba tseo di fihla jwang, di tliswa ke Basotho ho wena kapa le wena moo bonang ho hlokahala hore o kene wa kena mme Polaki? Mokgwa tshebetso wa monamodi e hlile o phahameng. Motho ka bongwe a ka tla ya monamodi a tlisa tsebo e bang ya mo ka kotloloho kapa ya setjhaba. Mme jwalo ka ha monamodi ke ba hlanka hao e le karolo ya setjhaba, re ntse re na le hore re utlwe moo e bang ho na le dillo kapa dillo hona teng, ebe taba tse ha re hlokomela hore e hlile di hatisela ditokelo tsa mathata a setjhaba, ebe monamodi a ka iketsetsa hore a thafole patlisiso boemong bo jwalo. Mme raporoto ya monamodi ha se a itse ka fana ka dikgothaletso, a be a bontshe le nako eo dikgothaletso tseo di lokelang hore e be sebedisetswe tshebetsong. O sa kgethagalletswa hore o na le tokelo ya hore kapa matla a ho fetisetsa ditaba tseo e leng paramenteng. E lebelletswe hore paramente yona e ka ka ditaba tseo tsa monamodi, ebe e bitsa ba ileyang e ka ba ona mohlala ka banka hore ba tlosa ba araba hore na ha ba thata dikgothaletso tseo tsa monamodi ka mabaka a eng. Mme moo e bang ba tsebisitse monamodi ke teng moo o tla fana ka tsebo ya hore ba bone hore ba ikgolela diqeto tseo tse monamodi a faneng ka tsona ba di kene tshebetsong. Na dikgothaletso tsa monamodi di a tlama? Ke kopa ka hore dikgothaletso ke dikgothaletso, mme ha e ba ke dikgothaletso e be le le hore di a tlama e le lebaka le le lengwe. Ha gona lebaka ka hore e be parlamente ile ya theha ofisi e kgolo ka seboko sena, e ba e bello le hore
motho e mong le mong a ka kgetha hore na yena o rata ho kena tshebetsong kgothaletso ka mona mo kapa sekeng ho se ho ena le ka makgotla tse bontshang tse supang hore ha e le kgothaletso ka mona mo di etseditse hore di tlame empa ka ha molao e supa fela go di kgothaletso hangata ya hanyane setšhaba se nka fela gore ke dikgothaletso mme ba na le tshepo ya gore ba seke ba tsena tshebetsong ha ba le lao go dira ke mokgwa o namodi a ka fetela ngwana parlamenteng gore a bone gore ba ikosta tsona ditshwetso tseo tse monamodi a di ha ke utlwe o bua ka taba ya tiehiso ya kabo ya toka ke ha o reng na hore ofisi ya hao e ya kena ditabeng tse ka makgotleng ha eba ho jwalo e kena boemong bofe monamodi ha a ke tabeng tse seng di le ka makgotleng ntle le ha ho na le tiehiso ya toka moo mona le matla a ka makgotleng hore na go tsakana le hore setšhaba se sebeletse hoba motho e mong le mong le molaotheo o ntse o hlakisitse hore o na le tshepo ya hore re toka ka nako e ntelo kabo ya tiehiso ya toka ke hona moo kenang moo a ke o iqhaqholle ka ho etsa mohlala ke ha eba ho etsahala eng mohlala ba ona o ngata ona mo o fumana tsebo tse ya nang tse tsa ma di ya hantle ba ditaba tse tsa a bua di moafi ya dia ha ntsha baito ditabeng tsa motho ya mong le mong tsebo ya ho di hore o ile di bona hore o se o fitile nako e telele haholo ditaba tsa la kama mme go kopa gore hoba a re na gore ya sente a tore le kopa hore ya sente se se mo bona go ale mo ga ka mohala ona hao mme o tshwere taba tsa bohlokwa ha ke tsebe na o etsa jwang o batla o tlo buela pela ona haholo advocate Polaki ha re ke re tle tabeng ya makala mmuso le dikoporasi na hore Basotho ba ba ntseng ba lla ka LEC hona jwale tjeno LEC 123 motlakase 123 mmuso ba ka kena ofising ya hao moo wa sebetsa taba tseo tsa bona ntate ho hloka hore na ke mofuta ofe wa tletlebo moo re hlokomelang hore ditaba tseo setjhaba se llang ka tsona ka koporasi ya mmuso ke ditaba tse amantshanang le bona bosebeletsi bo bobe kapa kgatiselo ya ditokelo ke hona re ka rakenang empa boemong bo e leng hore re hlokomela hore ditaba tseo ke ditaba tse ka sebetswang ha betere ha di ka ba fetisetsa setsi se seng se ikarabellang re na le kgona hore re ka fetisetsa ditaba tseo setsing seno e le hore motho eo a tsebe hore a be toka sebakeng seo ke ka tletlebo fela mona moo ba reng he motlakase o re imetse ba ja ditjhelete ka mono o ke wa kena boemong boo ntate nono ke mogalo ke tsebika ke mphošhelere e ba ke police ha e le police ya ngata ha ke sekole ntle le ha e ba re ka ra etsa dikgothaletso fela ka gore taba tsa mofuta o itseng di ka nna go ditshwara tsa sekgotho se itseng hlalosa ya bobodu jwale pele re tlo tla re kena ho mona moo so isitse diofisi kae
re utlwe hore na le lebelletse hore o sebetse jwang moo. Hlalosa ena ya bobodu o kena boemong bofeng makaleng a mmuso? Bobodu ke kopa ke hlalosa hore ho na le bobodu bo re ka reng ke bona ba bosebeletsi. Hangata o feta hanyane se hlokometse hore ho na le ditletlebo tse amantshanang le tabo ya mesebetsi. Ke hona moo re reng monamodi a ka kena e ka ba tabo ya mosebetsi moo motho a lebelletseng hore a ka lo hirwa. Ke teng moo monamodi o tla fumana hore o kena ditabeng tsa mofuta o jwalo. Empa tsena tse re reng di amantshana le mafuta a ditjhe tse amantshana le ditjhelete, ke tsena tse o ka fumana hore di fetisetsa mane ditsing tsa twantsho ya bobodu le bolemonene. Feela hono hape ha o sitise hore ofisi ya monamodi e ka sebetsa hammoho le ofisi eo moo bonahalang hore ho na le ditaba tse amang mosebetsi wa monamodi ka potoloho. Feela di ntse di boetse di ama mosebetsi wa setsi seo sa thibelo ya bobodu le bolemonene. A re ke re utlwe maputulo a hao tabeng ya bobodu, mme Blaki. Ofisi eo e se sibolotse ditaba dife, e sebeditse difeng malebana le makala a mmuso ho fihlella kajeno? Maputulong ntate ke kopa ke hlalosa fela hore ditabeng tsa bobodu ke re sebetsane fela le tsena tse re reng ke tsa tsamaiso. Ke hore ka se mokgwetjhere re tsena tse administrative corruption. Ke tsa kgiro eo re ka reng ha e molaong. Kgiro ya batho e sa lateleng melao e teng e tsamaisang kgiro ya bahlanka ba dikoporasi le mmuso. Tabeng tse tsa hore matona a ipha mesebetsi kae bo boemafofane kae ba ikabela mesebetsi moo o a kena le ho ditaba tsa bobodu ba mofuta o. Ditabeng tsa mofuta o monamodi o a kena ntate, a ka kena ditabeng tseo tsa mofuta o jwalo. Fela jwalo ka ha se ke hlalositse moo e bang ke taba tsa bobodu bo amantshanang le ditjhelete, ke tsena tse o tla fumana hore re di sebetsa hammoho le lefapha la DCEO. Na ho tloha ha ke hle ke nke hona mmusong ona, ho na le bobodu bo ofiseng bo fihle ofising eo ya heno, ke bofeng? Ditaba tse amantshanang le bobodu boholo ba tsona tse ileng tsa fihla nakong ya ha jwale ke tseo e itseng ha re di shape di nyakurela ra fumana hore le ditsi seo se re buang ka sona sa twantsho ya bobodu le bomenemene e le sona se nang le kobo ya bohadi hore feta. Mme ka hona re ile ra ba le ditumellano le bona hore ba di tshetse pedi dipatlisiso tsa tsona tse se ke ra sebetsana ka tsona le tsona e le rona e le ho leka ho qoba ho ba le dipatlisiso tse tshwanang tse tsamayang hammoho. Di ile tsa fihla jwale o tla fumana hore le ya di arola e le hore ho seke ha etswa mosebetsi o tshwanang. Ho jwalo ntate. Fela matla ofisi ya heno a makae kore e na le matla a makae mme Blaki kore e a loma. Basotho ba e ba re ofisi kapa komiti e na le meno e a loma. Kore ke tla tabeng ya dikgothaletso ile etsa dikgothaletso bo ka mona ka ba tshwarueng hore ho etswe 1 2 3 ra bana mmuso o thea dikomisi tsa yona tsa dipatlisiso e na le matla komiti ya heno malebana le mmuso kore ha ya etobile mmuso ihle na le matla e ka loma. Ha jwale ntate mokgwa o molao o ngotsweng ka teng ofisi monamodi file
o ntse a sena matla a makalokalo tabeng ya ho bona hore dikgothaletso di kenngwa tshebetsong e le yena ka boyena, empa a sebedisa ofisi tse ding jwalo ka parlamente hore a bone hore diqeto tseo a di fihletseng di kenngwa tshebetsong. Mme ke hona jwale re kopileng ka ditaba tsena tsa tlhopho botjha hore re bone hore molao o a fetoha, monamodi a ke a fuwe matla a fetang a nang lona e le hore diqeto tseo a di etsang kapa dikgothaletso tse re ke tsa ho qetela mme di a tlama. Ha re ke re utlwe rena e sa le o kena ofising hana o kena ofising eo neng Meplaki ka kgwedi ya bosupa selemong sa 2022 selemo sa 2022 o so entse ditlaleho tsa dikgothaletso tse kae dintlheng difeng ke difeng tse ileng tsa sebetswa ho fella? Ditlaleho di ngata haholo e le sa setjhaba kapa batho ba tla ka bonngwe ho feta mona re na le tsena tseo re reng ke tse monamodi ya ikeletsang ka boyena hore a etsa dipatlisiso mme ke kgola tse bang kore o ka qolla tse kgolo fela ke se ke bile ka batshwaruwa re a tseba o ile wa kena tabeng ya masole kore tsa mofutelo tse kgolo mohlomong tse amang setjhaba se sengata re ke re utlwe rena ke tse kae wa etsa dikgothaletso na tsa sebetswa ho fella kore ho fella ho ya ka mono go kgothaleditse ka teng? Ho na le ya pele nka ka iqollang ke ya bana ba setjhaba sekolo sa setjhaba ka mane ka Roma moo ba neng ba tletse ba balla ka setsi sa phano ya ditlhapiso NMDS sa 2022 e le nakong eo ba neng ba lla ka hore ba fokoleditswe ditjhelete tseo ba di fuwang tsa ho phela tsa ho ja empa ho fihla ha jwale ha ke so bone dikgothaletso tseno di kentswe tshebetso kaofela. Ho feta mona ho na le tsa dipetlele, monamodi o ile a etsa patlisiso maemong a batshwaruwa le bakudi dipetlele mme a fana ka dikgothaletso ka mokgwa o tshwanang ha se kaofela di keneng tshebetsong. Ho na le tse ding tse ke ikutlwa hore di ntse di kenngwa fela nako eo re neng re di behetse tsona ho tse ding tsa tsona ehlile nako e se fetile haholo. Ha ho feta mona ho na le patlisiso monamodi ya le ya etsa ya batshwaruwa ba ileng ba utlwahala hore ba kgakgathuwe ke diofisiri tsa setsi seo sa tlhabollo ya batshwaruwa Masego mme ile a etsa dikgothaletso ka mokgwa o tshwanang ho na le tse seng kene tshebetsong jwalo ka monamodi ile a kgothaletsa hore ho thehwe komisi e ikgethang ho batlisisa ka botebo ditaba tseo. Komisi eo ile a thehwa ya etsa patlisiso e fane ka dikgothaletso ho tonakgolo mme ntse re lebeletse ho utlwa hore na ho ya pele ho tla etsahala eng. Re ntse re lebeletse hore e tla ke iswe parlamenteng hore taba tseo di lo sebetswa. Ho feta mona ebile patlisiso e monamodi ya entseng e amantshanang le sesole moo setjhaba se leng se lla ka hore se a kgakgathwa patlong ya dibetsa le dithunya tse seng molaong mme monamodi o la sunyanko fatshe a ka batlisisa ditaba tsena hoba ho ne re sa dumele hore ho a nepahala hore setjhaba se kgakgathwe kaofela fela e se bohle ditlokotsebe
ka hare ho mobetse le metsana o tlameha ho be le mokgwa o fapaneng o ka sebediswang ho batlisisa ditlolo tseo tsa molao ho sa kena-kenane le ditokelo tsa mantlha tsa setjhaba ka kakaretso. Mme tseo ha ke so ebe di kene tshebetsong ho fihla ha jwale. Ke fela nka qobolla tseo ho ntse ho na le tse ding le tse monamodi a tlo tla a di ntsha haufinyana ke tsoka tsona ke ka bua ka tsona. Na o na le mokgwa wa ho latella mabaka a sitisang hore dikgothaletso tseo di kena tshebetsong? Hobane ke bona ha ke sheba ditlaleho tsa hao tse ding hore o bile tse ding o di behela nako kore o na le matla a ho sala morao o fumana hore naha di a kena tshebetsong ka mabaka afe, kapa ha o ngotse tlaleho fela wena o so o qetile ho fella hona moo? Ha ke selle ha ka lontate monamodi file o fuwe matla a ho etsa thala morao dikgothaletso tseo a faneng ka tsona, mme re etse jwalo. Bang o tla fumana hore ba tla kgutlela ho rona ka waraba, empa se re ile ra ithuta hore boholo ba nako e ba taba ya bahlanka kapa bohlanka bo ikgethelang fela ho se kenye tshebetsong dikgothaletso tse monamodi bang wa di etsa. Mme ka hona monamodi sa ile a ba le diphutheho moo a buang le moeletsi e moholo wa mmuso ofising ka ditaba tsena le ka mongolla ka nnete e le ho hlahisa reho ya ka ya hore ho bonahala batho bahlanka ba hae ba sa ikobele melao, mme hona ho baka tshitiso hobane molao o teng o ngotswe hore o phethahatswe. Ha se hore motho ha a sa batle qeto e etswe o na le gona hore yena a ikgethele hore a se kenye tshebetsong. Mme tebello ya ka ke hore mo e bang motho ha kgotsofala kapa lekala le sa kgotsofala le tlameha hore le ye makotleng a phahameng, le tsebe hore le lo etsa kopo ya hore dikgothaletso tse monamodi bang o di entse di behellwe ka thoko, hobane di ebe di tapisitse le molao hore ka senkgetho ho etswa ho bitswang judicial review. Mme ke se ke hlokometse hore ba etsa jwalo, ba di isa makgotleng fela ebe ha ba tswele pele hore ba tjhotjhise ditaba tseo tsa bona. Mme ka hona monamodi le yena o sa ikeleditse hore boemong bono le yena o ya makgotleng hore a lo etsa kopo ya hore ditaba tseo di hulwe, hobane ho hlakile hore e ebe le fela ho sitisa hore diqeto tseo monamodi a di entseng di kenngwe tshebetsong e seng ho hong. Ya utlwahala a ko tshware mono fela advocate Tlotliso Blaki ke fete papatso mona ha ke khutla bale a re ke re tlo tlotla ka mona mo ntso bula office rena di hlaloseha jwang o mabedi hora ya bosupa ena le halofo. Ke mejolo ya ngata mo go senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a go mpolella gona go etsala eng. Please morena ne rilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake. Yo morena o wela ke pelo go ba tse ka ntsona tse EcoCash ena le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account. Go bula account ena ke mahala, mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng. O ka kgona go bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account. EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone. Fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Sasai Economic Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Rentse renal advocate Tlotliso Blaki ke mo namodi he mosotho motle re tlotla ka maputulo le se seng se fihletswe tema eo a senga khathile ho fihlella jwale he mosotho motle me Blaki o re mona le mosadi mona maobane ya reng sepetlele se itseng se ile san thobaloto ke ile mono ke tshwere ke sefuba ke na le bokoa ba masapo mo ke a neng a nthusa mona wa tseba ehlile
o nthobile ntate o re a ka tla ofising ya motho yo a tletleba wa mo thusa o jwalo ntate motho e mong le mong o na le tokelo ya hore mo e bang o utlwa a entse hantle ke lekala la mmuso kapa ke bahlanka ba mmuso o na le tokelo ya hore a atamele ofisi ya monamodi a tlo tla a kenya tletlebo ya hae e le hore mo kena dipakeng a tsebe hore a monamolele mo e bang ditaba tsa hae di na le mmogo ke tisimanya di hlile di le ka mokgwa wa tebehang oho e ya utlwahala mme a re ke betla tabeng ena mo o ntseng o bula re bone o butse ofisi ka borwa wa bula ofisi hape ka Leboya di tlo sebetsa jwang ba ya mo ba fihla ba kenya ditletlebo di tla fihla ho wena kapa ho etsahala jwang ko wena o tla ya mo ho bona ke ka leboya ke kopa mohlomong ke qale pele fela ka hore ofisi ena e ke ba nnete ho bona ke sesupo sa boitekatso ba rona ka nnete ga re tla ditabeng tsa kgolo ya ofisi ena monamodi le ho fana ka ditshebeletso setjhaba naha ka bophara re ka hopola bohlokwa e sale rona le ofisi le nngwe fela matsoho ho tla ofisi ena monamodi e theoha Lesothong mona mme ha o le jwalo taba ena e ne le qholotso e kgolo ho batho ba sadileng matsoho ka ha ba ne ba tlameha hore ba ne ba kene ditshenyehong hore ba tle ba re fihlele setjhaba sa Basotho ka nnete kaofela e sale se sebeletswa ke yona ofisi ena e le nngwe ka hara dilemo tse 32 e sale e thewa mme ke ketsahalo ya bohlokwa haholo nalaneng ya ofisi ya monamodi hore ebe re se re na le diofisi tsena tse pedi le nngwe ka Leboya e nngwe ka Borwa tebello ke hore setjhaba se ka re atamela diofising tseo menyako ya rona e botse re na le bahlanka ba teng ba tla ba thusa ha ba na le ditletlebo tse amantshanang le mosebetsi wa rona ka kakaretso re hopola hore ke bosebeletsi bo bobe bo fanwang makaleng le makalaneng e ka ba ka kotsi le toka e ka ba taba tsa bo tieso ya phano ya ditshebeletso jwalo yona taba yone ela ya masiba a dimpshe hore ke bo fumantsha bosebeletsi re e society mme ntse ba ka rata melao re tseba hore re ba hlalosetse rona re ka sebetsang taba tseo go sebotsa ofising le taba tsa bobodu kgatikelo ya ditekelo tsa mantlha le tshenyo ya tikologo na ke a mang a maputulo a hao o le motho kore o le monnamodi mohlomong o ka thetsa a mang a maputulo a hao e sa le o kena ofising mona ke a tseba ne rile ra qoqa ka ona pele re nka papatso mane a mabedi a mararo a re ke re utlwe hore na wena o so entse o so fetotseng e sa le o kena ka hara ofising ka kgola ya pele e haufinyane ntse le yone ena ya diofisi tsa monamodi ka Leboya le Borwa go feta mona ke bontsha hore monamodi o fihlile sebakeng seo o ne ho bonahala ho sena ntshetsopele ya moralo wa leano o hlakileng mme ke ile ka tlameha hore ke bone hore re ba le yona ntshetsopele eo ya dilemo tse 5 e phaphamisitseng meolwane yohle ya monamodi a shebileng le ho ithatahatsa ke kgola ke nngwe ya dintho tsa bohlokwa go feta mona moralo wa hore na ofisi e sebedisana le batho bohle ba tlang ba phela sebetsong ba sekopwa ofising e le ho akofisa ponahatso ya ofisi setjhabeng le thuto ka tshebetso ya monamodi ke nngwe ya dintho tse leng hore di kgolo tseo ke ile ka tlameha hore ke bone hore e teng mme ya latela e le hore e tlo tseba hore re tshwalle ho hong ho betere haholo hobane mosebetsi wa rona boholo o itshetlehile haholo ka hore setjhaba se re tsebe hoba setjhaba ha se re tsebe ke hona re ka ba tsebang hore ba lokela hore ba e kae moo bang ha ba le toka mme re tlameha hore matlafatse hore mokgwa wa rona wa ho fetisa melaetsa ho bona ya fala nngwe hape ebile taba ya ho batlisisa
thutwa setjhabeng ka mosebetsi ona ona wa rona wa ofisi re se re sae ke taba ya ho pota-pota hwane le hwane ho ya diterekeng jwalo ka ha e ntse le tlwaelo ho feta mona tshebediso ya marangrang ho fetisa melaetsa monamodi eo re bonang e ka re tswalla mamadi e tshehadi e thusa hore melaetsa yane le ka pele le ho bona hore ofisi e thusa setjhaba ka ditletlebo ka pele ka mokgwa o ka kgonehang ke fela e nngwe ya bohlokwa e nka ka e qolang ke ho rupela bangodi ba makala le baokamedi ba dikoporasi tse ikemetseng tsa mmuso ka tshebetso ya monamodi le ditebello tsamaisong hore na ke difeng monamodi o ile a kgafola ditaba tsena ga ba le diphuthao le bona e le hore re tseba hore re utlwisisane ba tseba ho utlwisisa le ha monamodi a ba ngolletse hore ba lokela hore ba seke ba iphapanya hobane ho ipapanya hono ho etsa hore re ise ho abela setjhaba toka mme ke nngwe ya dintho tseo ke jeng ka di etsa tsa bohlokwa le e nngwe ke a kgola ntateng ka ka e qolang ke theo ya dikamano tsa maano le ditsi tseo re nang le ho sebetsa mmoho le tsona jwalo ka sepolesa setisane sa tantsho ya bobodu le bomenemene botjhutjhisi mohlahlobi wa dibuka tsa setjhaba mokgatlo wa diagente komiti ya dikotlo tsa sepolesa le mekgatlo e ikemetseng jwalo jwalo ka bosennete legal center e le ho leka ho matlafatsa tshusumetso dikatleho le ho sebetsa hantle mmoho hangata ho thwe ha o batla ho ya hole o ka sebetsa o tlameha ho sebetsa le batho ba bang empa ha o batla ho sebetsa ka pele o ka tsamaya o le moo mme ho phela nakong eo ke hlokomelang hore monamodi a ke atleha ha a ditse a sebetsa a le moo ko ho motho mong le mong mme ka hona re tlameha ho dula re na le ditumellano ka mokgwa wa ho ba le ya senkgotho re ke di-memorandum of understanding e le ho leka hore re bona rona re ka sebetsa mmoho jwang hantle mme ke bone ka nnete re na le tshebedisano mmoho e betere re etsa mosebetsi o mongata ya utlwahala advocate Tlotliso Polaki seo o seng o se entse ka bokgutshwanyane fela ka ho toba nako ke e re kgaola mme wa ka re la buile haholo re tla utlwa ha o so ntsha dikgothaletso o ntso o sebetsana le difeng kutlwe ka rona le tsotla di ntsha morao fela wa ditshwara ke malebana le dintlha difeng ha ba o ka re fa bohashana bo e ka sesoseleng ba ke ntle le sebetsa ke ena e yanang tsamang le tliso ya ho fumantsha setjhaba di-passport o ntso sebetsana le ena ya Basotho ba sitong fumana dibukana tsa ho eta hantle ke dibukana tsa ho eta dibukana tsa ho eta le ba ditsebiso ke yona e ka hodimo e ntseng re sebetsana le yona ho feta mona re na le ka tshenyo ya tikoloho e amanang le dibaka tse fapaneng le ditletlebo hape tse amantshanang le setjhaba se angweng ke morero ka ka nako dithabeng ka pudihadi a le ho tse leng hore monamodi o santsane a sebetsana le tsona o tla ka dintlha haufinyana ya utlwahala mme wa ka re lebohile haholo ka nako ya hao le ka moso ke advocate Tlotliso Polaki o rontsa sebetsana le ena dibukana tsa ho eta tseo Basotho ba sitwang ho fumana ba tjho jwale Basotho ba re sitwa ho fumana dibukana tsa ho eta re sitwa ho fumana ditokomane tsa boitsebiso jwale ke bana ba merero ya metsi ya dihlaba le tse ding ebe o tla fumanang mme Polaki ka moo ka lekaleng la tsa lehae ke akaretsa ba la tjhoa ebe o tla fumana ho thwe bothata bo hokae kapa o tla fumana ho thwe ha hona bothata hona ka moo
mookamedi wa ofising ya phano ya dibukana tsa ho eta o beheletswe ka thoko ebe o tla fumanang ka bomme charita o utlwa re ne re buisana le advocate Tlotiso Polaki Mosotho motle hodima mosebetsi wa hae re shebile taba ena e ileng ya hlahella beke fitileng ya ho bula diofisi ditukulohong tse pedi tsa naha ena ka borwa le ka leboya mme o di butse o tla ya mono ha o na le tletlebo ka lekala la mmuso kapa koporasi o tla tletleba hore nna Tlotiso Polaki batho bana e sale ke reka motlakase mona yala ba o khutlisi motlakase ono wa ka ke bolellwa 1.3 o tla kena dipakeng re ntse ho lekane ka jeno he Mosotho motle re bana re kopana hape nakong e tlang ke suthela relo o thewa ka Econet Telecom Sotho